Tere päevast! Mina olen Allar Veelma, Loo-keskkooli matemaatikaõpetaja ja täna me lahendame ühe protsentülesande, millel on ka praktiline väärtus. Et kui meil on natukene vaba raha, siis me võime seda ju mitte kodus hoida, vaid viia panka, siis natuke teenime ka lisa. Ja ülesanne näete on selline, palun lugege tekst rahulikult jällegi läbi. Ja püüdke see ülesanne ära lahendada. Kui nüüd te ei soovi seda ülesannet praegu hakata lahendama, küll aga tahate teada, et kuidas seda tehakse, siis mina pakun teile veel ühe võimaluse. Seda saab lahendada ka teistmoodi. Nii et alati on heal ülesandel loomulikult siis mitu erinevat lahenduskäiku. No need lahenduskäigud ei ole küll väga erinevad, aga erinevad võib olla natukene selline formaalselt. Niiviisi. Kõigepealt 2 aastat tagasi võitis Mart loteriiga 5000 eurot. Nii, ta võitis, tal on vaba raha ja ta otsustas panna selle 8 aastaks siis panga hoiusele. Praegusel ajal, nagu me teame, siis pankade poolt makstavad intressimäärad on väga madalad, nii et 0,6% aastas on isegi veel hästi läinud. Ja kui palju siis Mart selle 2 aastaga siis nagu lisa saab? Muidugi selline unistus ka, et mitu eurot oleks siis Mart rohkem intressidena teeninud, kui intressimäär oleks 10 korda kõrgem. Ehk mitte ei oleks 0,6% aastas, vaid oleks 6% aastas. Siin on küll aga üks selline asi, et kui keegi pakub ikka väga kõrget intressi, siis tasuks natuke ka tausta uurida, et ega äkki mingi suli või kelmi või lihtsalt kaabakaga tegemist ei ole. Et kõrged intressid inimesi meelitavad, aga suur oht on ka rahast ilma jääda. Aga läheme siis tagasi ülesande juurde. Kõigepealt siis. 0,6% aastas. Ja mul on raha võigemini siis Mardil oli 5000 eurot. Mart viis selle raha panka 1 aasta pärast. On tal loomulikult see 5000 eurot seal alles ja ta on sellelt summalt teeninud 0,6% intressi. Ehk siis ma teen selle 0,6% näete 10 murruks. 0,6 sajandikku on siis 6000, korrutan tervega näete. Ja ma saan, et 1 aasta pärast on Mardil raha 5030 eurot, ehk siis 30 eurot aga maast leitud. Nii, vaat nii oli aasta pärast. Nüüd 2. aasta alguses hakkab intress juba teenima see summa 5030. Ja 2. aasta lõpuks, näete, 5030 on 2. aasta algul hoiusel olev summa. Ja nüüd ta teenib intressi jällegi 0,6% aasta jooksul. Ehk siis, kui me selle tehte siin ära teeme, siis me saame tulemuseks, et 2 aasta pärast on Mardil 5060 eurot ja 18 eurosenti. Nii et siin sellist ülesannetega me teeme siis arvutused sendi täpsusega, sest jutt on rahast, aga raha tahab täpselt üle lugemist saada. Ja vaadake, kui te vaatate oma pangakonto jääki, siis te näete ka, et teil on seal ka ikka alati sendi täpsusega, eks ole, et ei ole mitte nii, et on ümardatud siis kas täisarvuks või tuhandelisteni. Intress, palju me siis... Palju see Mart siis intressi sai? 5000 eurot pani panka, 2 aasta pärast oli 5060,18 eurot, järelikult 60 eurot ja 18 senti. Nii, nüüd hakkas Mart siis unistama, et mitu eurot oleks ta siis saanud sama perioodiga ehk 2 aastaga rohkem. Kui intressi määr oleks olnud 10 korda kõrgem, mis siis tuleb? Ega me teeme ju täpselt samasugused arvutused. Nii et ma ei kirjuta enam nii pikalt. 6% aastas. 1 aasta pärast. Me korrutame selle summa 5000
1,06. Vaadake siin, ma oleks võinud ju korrutada 1, eks ole, siis 006. Ja? Nii, ja näete, korrutan 1,06 ja ma saan 5300. Nii et Mardil oleks olnud aasta pärast siis raha 5300 eurot. Nüüd see 5300 eurot hakkab jälle intressi kandma. Ka teine aasta ja ikka 6% aastas. Ja näete, lõppsumma on 5618 eurot. Vot selline on see summa. Nüüd järelikult intresse teenis see summa siis 618 eurot. Ja kui me tahame nüüd teada, et kui palju oleks Mart siis rohkem raha saanud, siis võtame, näete, 618 eurot siin. See, mis ta intressidena oleks saanud. Ja? Ja lahutame selle summa, mis ta siis sai, ehk 60 eurot ja 18 senti. Siis me saame aru, et see vahe, intresside vahe, tuleb meil 557 eurot ja 82 eurosenti. Nii et, näete, no öeldakse, et julge hundi rind on rasvane, aga öeldakse ka natuke teistmoodi, et ega ükski pank, vähemalt Eesti Vabariigis, küll tänasel päeval ei maksa sellist intressi 6% aastas. Mõni hoiu laenu ühistu võib sellist asja lubada, aga seal on omaette teemad, kas seda raha kunagi hiljem näete. Nii et ülesanne meil lahendatud ja me saime teada tõesti, et see summa vahe oleks siis 557 eurot ja 82 senti. Selline lihtne ülesanne oli siis kunagi riigi eksamil ja ma väga loodan, et te oleks kõik selle ülesandega saanud ka kenasti hakkama. Aga minu poolt tänaseks siis siin kõik ja kohtume juba üsna pea järgmises videotunnis. Aga seniks olge terved, tublid ja kohtumiseni!